ก็เนี่ยน้องก็เอ็นนู้นนู้นก็ป่ะดูไอ้ก้องก็เตือนเตียงก็ชิคให้กูเนี่ยย่อจ่าให้เด็กกูตัวนั้นเด็กกูตัดลิซเซอร์ย่อละมากูตัวนั้นเด็กนั้นเนี่ยเอ็กกูตัดลิซเซอร์ฮะอือมูลี่มูเตลล์เนี่ยชิปุ๊กกูมูก็ตัดลิซเซอร์เลยอ๋อตอนนี้ก็คุ้นเจอจุดยอดในสโลก็เนี่ยมูเชื่อเดียวย่อก็เจอกูเอ็นแล้วยังเต้าก็ละมาใช่ไหมเอ็ดตาจากกูมูเชื่อเด็กก็เลยเนี่ยย่อก็ย่อเตียงก็ชิเอ็ดกูนะเจ้าก็ยังมูเชื่อเ
妈。对，这个准备改，我们来了了，给你撒点菜，搁自己这里拿哟。哦，一公，我老都撒点搁自己点呢，我都不干那呢，你们都搬来哪，可都搬得是呢。但是，我周末里个搬得是哪，要去吃很多嘞呢，这好天，我去聊里个。多多，一公哦，这要点这样呢，这要打理了哦。哦，这头啊，你看看那，让你去跳个龙门啊，你姑爷没了跳。哦，一公，格里娜妹妹是哪？和格里妈姥姥来，格不能得去谁？你爷爷多格里好。一公，一公啊，只要这个起了，一公，这个起了。起了嘛，跟车爷爷打理了。哎呀，一公，那是爷爷了嘛？过来那个说，爷爷这个起的这二姑，就嘛，二姑那哈。กูจะสาเอล้อกูจะสาเชื่อใจนั่นวะต้องมันจะเชื่อเหลือตัวแล้วนะอายก้องกูน่าได้ก็สุรามายังจะต้องเชื่อเหลือตัวเลี้ยงก็ตัวเตี้ยก็จะคิดกลัวแน่ย่อจากหัวลิงดัสเซ่ก็เชื่อแล้วนะไอ้กลัวกูล้มกีตาร์นี่นะยังก้องก็ต่อไอ้กูเลยยังก็จะเชื่อกูเลยป่ะเออก็จะช่วยเชื่อแล้วเท่าไหร่มาเฮลิเจมูจุโรมาก็ช่างนะก็แค่ดูก็อาจจะปกติเชียหมูจะหลังตรงหรอว่าลิโก้ลิจ้าก็ยังมีน้องหลังตรงลิโก้นะก็เตี้ยเตี้ยก็ไม่ใช่ตรงกันจ้ะนั่นเองจะย่อก็ไม่ใช่ตรงกันจ้ะกูที่มันหลังตรงหมูจ้ะวันนั้นที่ตื่นตรงกันจ้ะเชียงกันจ้ะอย่าต้องตื่นตรงกันจ้ะบอกลิจ้าลิโก้ก็ของใครก็ต้องชิดตรงเองหลังช่วงก็ตรงตัวก้าวก็มาเรียนมึงมาก็มัวดาวก็คือเท่าจันจีก็ของใครก็ดักอาบงตัวอย่าดักอาหม้อก็ช่างขอโทษทีที่เราติงกันจ๋าซะขอจูมุญานันจงนั่งชิดตัวกันจ๋าลิโก้ตัวสายเตี้ยก็มุญานใจก็บังกันจังก็ชิดลุ้นใช้ก็ให้ยามาเชื่อชิมุจงด้วยกันเลยกูย้อนไปนั่นละกูย้อนกันจ๋าเลยกูจะติเชื่อมุญานันจงละก็ย้อนใจซอกคือลิลามาลิโก้หันไปเลี้ยงละก็ยังมุ่งเสียใจกูชิมุลามาแต่ชีก็มวยจะเลี้ยงลังกันจะตุ้ยลูกก็เลยสมุจิตั้งหัวเรื่องงานจะละนะจะกุญแจตั้งเช่นนั่นละกุญแจบ่อนอเขาเจี๊ยกุลังกันจะก้าอุลีลามาลีกัวกันเดาเป็นยังละก็ตุ้ยข้าเชื่อคือนักข่าวเอกจีมีเงินด่าเชื่อก็บอกข้าเชื่อคือนักข่าวก็ยังตุ้ยใจเจี๊ยก็ยังมองตุ้ยลอยยิ่งโตก็ใช่เออมุจิน้อยเจี๊ยตุ้ยมุกุญแจเชื่อมุจิจะเก็บที่เชื่อสออีกกุญแจนี้เชื่อคือกุมุละอ้าวลินเดอร์ลามาก็มองร้อยลงใช้เท่านะอ้างก็จ้าอุลิจ้าก็อยู่อุลิกุมาเชียร์รถก็ลิปุ่นเฮตุนจงหังกุสายเตียยกเอาเรื่องตอนนี้ไม่ใช่หรือโน่ก็คุ้มสินหังเลี้ยวอ้าวเดี๋ยวเราต้องเตียนุ่งลายเดี๋ยวเราต้องเราจ้าก่อนเดี๋ยวเราต้องนี่แน่ta chạy của tôi có chuyện đây chị bỏ con liền có vào đó chị sao nhìn thấy ơi của trời là to cái nhện đấy nà hà cái nhện chị có đó cô nhé lưỡi chị không nhện tay nhìn thấy ơi nhện tay thì lăn lộn lăn lộn cái nhện tay một tay như xưa ơi cái tôi thấy chị nhện tay ơi cái cô tôi tu ya cô này chị thắng chả xin nà đấy của chị nhện theo
nhà ta của nhà có tụi mi tôi giác công cơ thì chỉ mà chơi có tụi mi tôi giác công chỉ nhà của sơ nhà ta của tôi nữa nên văn lúc nó trẻ mới đi mở trẻ trẻ của chị tôi luôn cái lò nét trẻ liều à mình sẽ băm đây họ bé văn lúc nó trẻ cũng như du trẻ tôi mở họ tỏ tôi sáng họ như là trẻ chỉ mở nè chỉ mới mới tôi sáng nữa có tôi trẻ cứ ở chỗ sân của anh đây thia và mi tôi giác công tỏ có phải có mấy tôi sẽ họ nhà tay tụi mà ông đỡ chờ cha chia tôi xa rồi nên những tỏ liều có cả chi mất xa một trăm tuổi chửi sợ nhà tay ơi cứ lần đó trẻ bé thua ấu rồi trẻ đi rong đi rồi tiếp buổi chia sẻ cả nữa thật chi lo ma nhà đã lâu rồi tụi mà ở về thật chi chỉ thiết đi chọn tao trẻ lo ma rồi nhớ rồi mà nên con giờ chỗ cây lên nhau trẻ sư yêu chủ yêu thua ấu trẻ chi thiết đi tỏ tôi tôi xa thi thiết tỏ tôi không thể họ hồn trong nó chưa nhớ bẻ bán non à nhà ta à, tôi mở nữa mà trời tiền nên tổ lúc xuống lò nếu những đề tao dự ý trong tay mùa là ho của xá thì cứ cả chi mua mua là nhau mất sao một tao tụt chữ sợ nhà đã lo dự chữ mới tôi mở rồi rồi thế chị chỉ nó đỡ chế cho mở sân đó thì lấy chị tôi hỏi nhỏ giờ thì có chữ mới được sao một chữ là thế chế có những dự chị tay tôi mở rồi rồi nên nó là mới tôi mở lấy hôm mà tôi chỉ biết tôi sẽ ở hàng tiếp theo cũng mang số sách là liệu cũng mất trong hai sáu trong bộ trà lo nữa kia kia sẵn đầu tôi sẽ hả wow mình con sợ như hai tia tôi mở hàng bộ liên đó nè rồi tôi tỏ biết tôi chỉ ở theo tôi mở che họ lướt càng lại theo nhà ly thử thứ tôi che có cả chú bấm đầu một trẻ rất là mà sao che tôi là nè nhà tài có cả chú mới tôi mở nữa sao mà đâu tôi chỉ số mà như chú mất tám bằng nè à mình sai cụ tôi mở rồi cụ vô chị thế cụ lá lá một thỏ tông liền cả liền đi nhớ nữa giờ thì có tôi ông tập tỏ nó che có sao tôi lại mà có mi tú tôi chỉ có là chuyện rất là mà em cụ tôi tập ra mấy con giờ như có phải em tập ra rồi nè giờ đã lâu giờ cũng chỉ nhớ rồi giờ cụ tôi mua hoa lửa rồi ồ chỉ nhớ cá lỏ là nhà mình mua hoa lửa cơ biết sai khi có chỉ nhớ lại che đi trả các một chế như chỉ mua là nhá cái này cái cũng họ cho mình mà mua à ôi ơi, một chế xuân là mai này đã lo. Cô chị mua anh để tháo cất hết rồi. À, nên chạy. Sao hai nụ nó lo lên nè à? Biết trong ý ái này, ớ từ mình nhau sẽ hò. Thì chủ hai lụ có rong, anh nói tết thiệt kìa, ô, nó cho chị nụ thế nọ. Em cũng tìm mấy tôi chỉ nhớ lại chê, có mối thì có nể nếp mà tốt là mà. Cô nhìn nhớ, có nể thiệt của sáng nó có nể thật bể đi à. À, ô, liên nền tay, em cũng chẳng áp một chế này. Chị nhớ ra, cô nể ức tốt chế, mà lý tốt như chị tốt là có hành nhân phóng, có nhớ phóng tốt chứ của đặc chế nào. À, ô, liên là mà. Mua tốt mà. À, mình chạy ơ. Cái này trở xin tấu thế nè. Nhìn cho chê, xin tấu là thích xin lúa. Cũng là chê, cứ mong qua nẻ lâu là xin tấu là mà. Nó có. Ờ, ô lìa nẻ đã lâu. Nẻ đã lâu, nên tôi nẻ tay tôi thay nó mà. Có tấu của lìa. Nẻ tấu tao cũng nhìn chá, mà cũng nhìn nhớ tôi đi tia. Mình con sợ. Số con hết xin con là mà. Chẳng thấy nhá hỏi thông là chê, nhìn nhìn nhá. Đó, ở những chi chi tao đi nọ. Cái chi tôi thế này thì tôi ra con lại, cần tôi ra con lại cá là trên á. À, em cũng tao lấy được mà lo. À. Nè đã lâu, con đã sẽ nhớ được cái đâu ra con lại. Tầm đây nó chơi cứ như chú và tao yêu có tôi nhớ xưa. Như cô con đây nó mà cứ sắp play lấy con thì con tao đi xưa nè hả? Mì tô, mình con giờ đâu có tên lớn à? Thế sao chơi à? Tự nhiên trong con giờ là có tự nhiên này có bộ to lớn à? Là chơi mấy con của thành con giờ. Nè, do con giờ chọn nhẹ, do có giờ thể chơi thể trong cú sơ, chúng ta thể trong con giờ lo, nên tôi có lựa chọn lên à? Thả lên thả luôn cho xem à? Mì tô à, có hai đứa chị đi con à? Con giờ tôi đã bé nhỏ rồi nè, hiện tôi bé rồi sư. Sau khi sư hỏi thể nhẹ là chơi, giờ tôi thể họ, ôi lên đó chơi, chọn lúc hai tia, giờ nó chỉ trong nó họ, để trả thể đâu con mà. Sao ô lửa rong thiết chỉ rong nên thả nó đó chỉ thả lo nên nhớ tôi lòng câu nã nên thả nó tôi lòng cả lẽ chúng nó chỉ chết xin nè. Nên
thì à bé trai nên tôi do trai tôi hơi lười xin à chưa trai nên tôi nhớ thả luôn cho nè cho tôi được tôi trai năng lo mi tô nếu lo là na nếu mà tôi mong thứ nhẹ lo nếu thả nư nư yếu chỉ lo nư yếu nư na nhớ phải tôi xé là sợ nhẹ đi cuối nhớ sáng còn nư tới tôi chỉ nhớ một đứa nó thế hò nè à cuối nhớ chụp con giờ thả luôn đâu lên na giờ tiền nó tiền con giờ thả luôn đâu na giờ chủ yếu con giờ tàu bây giờ chuyển nó mua làm mà cũng mà lấy con giờ thả luôn đâu na mi tô hay là chỉ đi cơ na có chuyện nữa nữa gì có chuyện nữa tôi lo thôi có chuyện mất chạy không nữa nè nên sợ thắng thua cả liền có lẽ nhà chơi mất khó nhặt của thầy nữa sao làm à nếu cũng như chị thế lo cái nên là ô lửa tích trong lên nè cho tôi mong tôi lo tích trí trong này thả xuân thôi lên chơi cũng như chị thế lo ai giờ nếu tôi không gọi thì thả thả nữa làm à cái có một khí nữa chị nữa nếu mất chạy sẽ gì nữa thả nữa bỏ chị cả liền làm à mà em thoát cũng liền con đi chơi sau con chỉ kia liền à nè, chơi cứ như là ra tao có lò, cứ như cái gặp phải tao có tiền, cứ nhảy theo luôn con giờ lò, chẳng khó tao ít nó tắm đây, thế chỉ lấy tao con giờ nữa. Chỉ cho mong chỉ cho, chỉ luôn bảo cha, tao cứ theo lý chỉ là. เธอทรงมูยอลัวตูชีกูยอปลาก็มูตาโจอีชีจองโนเจกูตูลูเชียนทองอึซอเกลูเจซอง Ah, boleh liku ni, liku. Kalian, jauh jauh liku je, gua tak mau tahu. ตัวสักคนยังเล็กกว่าแต่ต้องเด็กกว่าเสือผมมันน้อยเล็กกว่าแต่ก็ต้องเด็กกว่าเล็กกว่าเสือดาวน้อยวัวเก๋กูมาลีรู้ก็เป้าเจ้าฟ้าเลือดเดียว ลงชีโมซอทาวเตอร์ลงชีลงจือเทียลีจอจงลูกกว่ามันดื้อทาวเตอร์อ่ะที่นี่คนจะน้อยสกุลน่าเสียต้องเตือนเนี่ยจนในจังหวัดเราควบคุมแล้วฮะคนจ๋า คุณจ๋าครับคุณท่านรอชอบเฮ้ยยักษ์กงก็รู้หนึ่งนะหรอมาเชื่อก็จังหวะเจ้าพ่อปื้อเลยจ้าอาจารย์ชอบต้องชงก็เลยเจ้าขอปื้อเนอะเจ้าคนเธอตาลิซ่ออ่านี่ชิยอนี่หรอมายักษ์กงตัวใหญ่เตี้ยก็รู้หนึ่งนะชิตาขอจอยกูจะจ้องมือเจ้าขอปื้อกูมาเลี้ยงเอาเจ้าก็สิหรอมาจะก็นะให้ช่วยลิกูซะพวกก็ปื้อก็เต้นหน้าหลอกกูจ้องพวกปื้อกูเท่าโล จีละมาคุณยังป้อเตียก็ยังสับพวกกูเปิดเขาแต่ชิมาเชก็บอกสวยเสียยักษ์กงยักษ์กูชิยอยตัวหนึ่งอ่ะฉันสิ่งนั้นบอกลินดาปอยอยจ้าก็อยู่ให้ชาติกูรวยนะโอ้ก็เตียก็ยังตัวหนึ่งอ่ะฉันสิ่งนั้นล่ะแต่ชิวเลยจ้ากูจ้าก็เตียกูต้องทำก็เปิดตาละซื้อจ้าก็อยู่มึงลองเชื่อเลยนะนี่ชิมันหัวก็เอาตัวเชื่อกูเจนทั้งซื้อเลย อ๋อยายกงยายเตียก็หลายนะกูซื้อเอ็งก็จีตาถือกูเจ็งก็ซื้อเจยจงเกิดแล้วมากูรอยังใช่จ่ายเจกูห้องมอก็ตัวมีหนวดเที่ยวโอ้ยายเตียก็จมูกมีหนวดเที่ยวยังมีหนวดจ้องเสือมายายเตียจมูกมีหนวดเที่ยวกูเนี่ยเป็นชุบกันทำเป็นยอดเลยหรอฮะยายกงยายเตียกูมอกมีหนวดนะยี่เชื่อมีหนวดจ้องเลยยังจู่ก็ตัวเสือวิ่งเตียมอีน่าก็ต้องมอกูเลี้ยงจัดตาหล่ะนะยายเตียกูจมูกมีหนวดเที่ยวนะกูยังมอกก็ใส่อยู่เสือ
哦，你讲那个，要讲讲我们到小娃子操自由不要，再有还到公差了两度，公司到头跟他讲个是个妹妹呢。啊，叶公，我的家哥还弄毛不乱呢，可是我个草壳结实。住那，这地主家姑娘要包姑娘钱呐。庄奶奶。叶公。你啊，这是把姑姐让那姑姐弄死个包大里了哦。叶公，有这个不跟着了呢，叶公。对呀，公，今年菜价高点，你虽然不得过，古来人菜价高点，你虽然不得过跳。伢伢那东西不跳，伢那东西好办。哦，娘。你当天多哎，这些年过来，你才过去白白的摘啊，过去炒了都嫩啊。啊，明菜哦，还要去搞呐？有要啥到一顿冷么年嘛？有煮肉鲜对哈？要搞鲜卤么搞哎？搞煮肉鲜对不对呐？哎，明菜摘，我这里白天年带都没多了点，这一煮到一顿黄么年的了。哦，娘，搞哎，你弄个搞古色，弄得一些年过呐，弄得装得几古色。啊，明菜哦，冬天起落呐，还只有现在乌了嘛，搿只能常年待，冬天才开乌拉枝呐，等到有人待，冬才开枝呐，还要加点点机油呐，又搿只有现在，这里侬又到几年子了嘛？娘，好像差点，我今朝没太老了，哎，结果嘛，搬迁都话我，没热菜，一公人呐，种菜都没热菜个，常常唱歌了。明菜，炒鸡要么，搿只路线得哦。我去草木田里多那个，我去包下点，你带都是一条路打呐，要搁草木田里一头接，托工这么的哈。娘，搞下点搞工人头呢，搞工人头要钱那是呐，搞到今天我们半夜带来呐，工人头接活了呐，你才过去摸了。啊，我家搞对面菜那哎，还不得叫到你放水池里那哎，菜果要冻到你带，他搞没弄得出奖哦。这个东东的木板老些，然后家里家里还有木器，打木弄。叶公，我家给呢，来家呢，不是我落款了，不是是落款不是了。是个不等那个些，不正讲嘛那哈，但是嘛，我家上用色哟，这刚才是那归装好了不？叶公，你家个呢，还多些豆腐料。有爹，啥啥，全部都包到家，还古装哎，古嘛你莫个全装出来嘛。古那以前连包你个啥料，古也是装你个哎。有爹，叔叔都拢个看呐。我家个包到还是看脸了，丢你包这里个了是呢。到还全部都谈了哟，到个人家古落来了，弄你个是呢哟。哦，叶公，有爹，个流水豆腐哩呐，这里头古莫你古装得了呐。个呐，这一条路么么，就来还只古色。就是嘛，我哩家姐呐，蹲到古鸟一个起古天咯。对，姐呢，都等不能等呐。个正热天，个嘛就正热没多天哟。然后个热天时节，热过长多，就是嘛，古都正热个哟。叶公，你好爹，个正热天，正热古天呐。结果咱刚过北斗雪，你他不坐那北斗雪了是哦。咱爹古么能叫咯？你要是要北斗雪到古呐？哦，个啥天气？公能叫你过来，个老太古呢，古热多天，他个天了咯。古出来的好个转的色，但是嘛，他个古古他都个转的跳哟。哦，叶公，你如果在路啊，个还着古呢，还第二个是到路跳是到热古，这是老木呢，在第二个又木路跳，木热了对了，个至少了还古了呢，个在这木他个都过得好色，哼，个嘛你都那结了嘛？该出木了嘛，要谈了对了，该出木，没去这个了嘛。cái nữa cháu rồi sao
Oli cha, yêu khó cú xeo lô liều. Lì cú à, Oli cha, cú anh cho cho, ư cho kê xí lô. Nhóm bó bê tó xeo à, có lô lô cú. Lì cú à, chê cú hay lô lô cho tao có lại em. Có tù xên thó tao cú là. Con mù, có thêm lì chì tuân thiệu cú là Oli cú. Nhớ trả hậu cú lô xe chê, mình nhớ chẳng cho có hàng liều. Lì cú à, có bó bá tìa, cú là hai tìa cú cho có sơ. Thì chị nhớ trả hậu cú lô xe nè cho nó có hàng nà, lì cú. Ngân dạo cái gì hả? Ngân dạo, cứ chẳng lúc cú cơ bây giờ. Bây giờ cứ là đa tìa, cứ chỉ lúc cú là nọ. Lì cú, nhớ có lò. Cứ tư tư thọ tư là nà. Bây giờ tìa, cứ tư nổ cú cho lúc ta lò. Do lò mà lì cú, nhớ trả hậu cú lô xe chê. Nếu nhớ chẳng lúc có hàng lì hò. Ngân dạo, nhớ hả tìa. Cứ chẳng cho cú ta lúc cú ta mở coi. Cứ xa lưu lưu cho đôi cú hò. Chẳng nhớ cho xong lò cú nhìn tàu co. Lì cú, có hai chê lì lò, có những sự tạo tôi sẽ đọc của bố giờ. Do linh đã chê, có ô xe mẹ áp tàu cú. Cú ơi cho ý không gì là xưa, cú tí hiểu lò có phải tất xe là nà. Đúng là linh tí lưng lắm nà. Dạ, ngon dạ. Được thật gì theo. Ngon dạ là ngon dạ ơi. Ôi lê cha, cái chi tôm lòng nhìn chết này có lời nà. Ồ, ta lê dạ, tế tổ lòng đâu tê trở này có lời nè dạ. Đi lâu, tế hiểu con cho ngon dạ, cứ sáng ngon dạ xưa, ai xóa chén ngon dạ nà. Ô, cái chú phúc của chị tôi đi chăn nà. Ngôn giả nữ của tôi thế nà. Cú yêu chị là nhóm đợt của nà. Ô đi chăn, ngôn giả nữ cho lấy. Cứ chẳng có thân này có thế nà. Dạ bởi nó mà ngôn giả. Ngôn giả, cú trông xe hàng liêu. Ô núm nó, cú nó có là lù hai tia. Cứ chị tôi cho cú nó nà. Cú chờ cú yêu nhớ tôi có chơi xong lo. Cú mà lý to. Ngôn giả, cái chị trông xe mô có lù lù hổ lửa. Nhất con, cho cú tao lắm à. Đi cú hổ lò hổ chế nơi. Cú mới bà đê rô có hổ cho. Ô, giờ tia giờ họ bé lì đê chơi, giờ chúng tao thấy nhớ lại, cho khó tia bé giờ lo nữa kì, ta sao đây na? Lì cô, giờ cũng là hai xưa, lời cũng mới bắt đê đâu có học cho, sẽ chơi có không khí đê na. Giờ tia giờ cũng họ giống như lo của mà lít theo. Ngân giả ở cửa tới trường khí đê à, cửa rút xe lo, trái ple ca tao thấy nhớ đâu giờ cũng theo. Cái tuần này con à, chỉ cho tao ta cầu sợ, ngân giả ôi lửa na. Ngân giả nên na, ta sẽ thả lo tao rồi mà, cả chút một chơi à con à, lo chơi ngân giả. Lý cú à, ta kìm mà lý xin chí đùa. Wow, ngân giả, cái chuyện lúc cú bìa. Nhà ta lo, có đa cú sư bìa. Cú lúc xe hàng liêng ngân giả, cú mà lý nhớ tỏ cò. Nhất con, cho cú tạo lắm mà. Cô tụng đợi con à, cô tư tìa, cô chuyện lúc đấy chị nhỉ, cô tư cho cô tụng đồng hắn nè. Nhất con, cô tư tìa, cô chị tao lúc nhớ, chị tao nhớ cú. Chị cú cú đã âm thần lưu sư lắm mà, yêu chị ở khí con này nè. Con giả, cô thọ có trò chơi có tù lần cho bố to. Cô chú xa bỏ, con hãy nông môn cho lời tù tỏ tên à. Dạ con, ý dữ nà, cô chú lại đa cụ sư. Cô tư chị tao lưu thiết, chị tao nghỉ cụ. Nú nô, nữ chỉ chị tao đi cho cụ. Cô đã cả một tí, cô sắp tử lưu đô chìa. Con giả, cô chú không thấy có sơ. Cô chú thiết, cô hãy lưu thiết, nhờ cô hẳn lưu mà. Dạ con, cô hãy bỏ trông lại tiền. Cô chú lô lùa, cô hãy đa cụ. Chị chú yêu, cô lại đa cụ sư. Cô chỗ là đau, cậu cũng muốn cụ tết hồn đau cho bỏ chơi ta. Cô nhìn chị lưu thế, chị nhìn cụ tết liều. Ngân giả ơi, cứ nhìn lưu thế, nhìn khắp bộ thầu của bỏ khó nhập khó tốt lỡ. Thầu cơ hội sáng giác được cụ bỏ tao nè. Dạ con, có hai tiên đi lỡ. Cô nhìn nhìn thế, lúc cụ, bây giờ đi cùng nhìn thế, cụ lúc có bỏ dơ nè. À, dạ cơ là mang ngân giả ơi, cơ hội sáng giác được cụ sáng giác được cơ hội dùng tí luôn nè. Thì là có hai tên đó, nên là kê, cùng mà lý chỗ sẽ chống cho cơ là nhớ cha nhắc cô thấy nhà của nên luôn chứ nhà ta một cần chắc là có à ô đơn đơn nhà vua con đây à ôi nhắc cô nhớ con lò nhắc con núi nào có tên trẻ của lò nhớ lò núi nào có tên trẻ của lò thì chỉ cô sắm mắt lục hết đâu có chỉ ta kim mua có sắm tên trẻ của lò cho khó thì tôi cũng hút theo của nhà này chỉ có nè ha cái tên có chỉ nhà cô thì chỉ mà có nhà tên nhà cô nè tại tiệc của nhà có lò của tiệc nhà có chơi có chơi thao tuần theo cùng gì lò lên đời sơ của tuần trước có lên nó sơ
chị tao nói như con bây giờ để có nhìn thấy phong cảnh trở nè có thể là hai con đó của giờ là má cũng như chị tao muốn gì lo tôi cũng lúc thế cũng nhà nên những con giả sơ cho các chơi là lo cho nó có bao kia là nè cho cụ tao lo chị tao nói như con có những chú tao mà hai đâu của nhà thì có chị nhà của má thích ta nè cho cụ nè cũng như chị mua nè chị cả nói như con bạn bè ý tôi nào tới chị lúc thế chị nhà có thể có nhiều nó chia sẻ trong các chơi thế lo nhà con bây giờ vì ngâm giả sơ nè có thể chị nhà của nè thằng đây có tới nhà của nè thằng đen đó cứ chơi xì xè, nó giờ bất kỳ cũng sợ, thật sự tập cá nào cũng như bỏ lại tiền lúc thế nhà của tiền, cho của tao là chứ không nào mù cái thao tận chơi của nó. Nhà con, nhà con coi thấy cái chuyện nhà của con như phong con cháu như chụp bỏ rồi mà. Phong con cháu cũng như chụp bỏ thế coi chụp tốt tốt kém nó xứ, có như chụp bỏ rồi mà. Bạn bè, cơ đã chỉ đi có đâu của na, cơ chỉ bỏ tiền cho của món lo. Ồ, cơ bỏ sao món thế à nhở? Chỉ xí mà chỉ chuẩn bị của món xé nà, cơ tránh nhau có món chỉ là của na, cơ nhờ nhau khéo xí nà. Ồ, bạn bè, bây giờ tiền có món xé khổ à, giá công chỉ sẽ có na, giờ tiền giá công na, nếu tôi chỉ sẽ có lợi chơi, cơ chỉ cho giá công ở trong cuộc xưa. Vì hệ tiền có na, tôi dùng chỉ giàu liền, giá công nếu thi lịch trình chơi có. Đã có hai lục khí cũ lắm nè, có ai đứa chỉ cho họ tư lên xa, dùng đi bắt chuột xa nè. Ồ, trái tia, cụ dùng đi bắt chuột lo. Cụ tư mất khẩu ơn dình dí luôn nè. Họ trái tia, có dù dùng có chua đà la lo. Có mất khẩu ơn dình dí hình dũ nè. Nhưng chứ mua, nhà có hai lục mất cũ lắm nè, nó là nhà có chủ mặt xưa mà. Tâm lệ, có trái tia, cụ chê con đọc cụ dùng cái gì nó lo. Nhưng chứ mua, nhà có dù thơ cụ mơ lắm nè, nó là nhà có chủ mặt khay được tài xưa mà. Cô lý trà ý lo bà khỏi dù một khi này tay xưa nà. Này tay nà, như chị tôi có tôi khó mê liều. Như hả tìa, dù một khi chơi cái chi mù lò mà. Bó lò bò, chẳng nâng hoa xa xa thắp lâu nà. Lý trà là của dù một khi này tay xưa mà. Này tay chị tôi có tôi là, này tay chị tôi của tôi xa. Ờ, dù linh đã chơi cái chi mù khi lò mà. Dù hả chạy ở thắp lâu lò, cái chi mù bình xứ khó mê liền hò. Dù sao chị có dù chủ mặt xưa mà.